Dalam ayat ini Allah berbicara tentang nikmatnya Allah. Katanya, tidakkah kamu melihat orang-orang yang menggantikan nikmatnya Allah dengan kufur? Maksudnya orang yang tidak bersyukur dengan nikmat. Nikmat yang dimaksudkan di sini adalah diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikmat yang dimaksudkan di sini adalah nikmat iman. Allah Subhanahu wa taala hantarkan Nabi Muhammad ke orang-orang Mekah. Namun orang Mekah enggan untuk menerima nikmat Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada mereka. Apa yang berlaku? Karena mereka kufur nikmat, maka mereka dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah ancaman orang yang tidak mensyukuri nikmatnya Allah. Orang yang tidak bersyukur dengan nikmat Allah itu terdedah kepada azab, imma di dunia wa imma di akhirat. Orang yang tidak bersyukur di dunia, azab yang paling berbahaya kepadanya adalah azab istidraj. Apa itu azab istidraj? Orang yang diberi nikmat tidak bersyukur dan dia menggunakan nikmat untuk hal-hal yang mungkar, hal-hal yang maksiat, tapi Allah tambahkan lagi nikmat kepada dia. Bagi dia, aku buat maksiat, Allah bagi aja nikmat kepada aku. Dia tak tahu azab namanya istidraj. Apa itu azab istidraj? Orang yang melakukan hal-hal yang tidak baik lagi dimudahkan oleh Allah untuk dia berbuat yang tak baik. Bila tiba masa untuk diazab, akan dihancurkan sehancur-hancurnya. Yang ia lebih dahsyat berbandingkan orang yang buat maksiat lalu dihukum seketika oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang berbuat maksiat dihukum seketika lebih ringan daripada orang yang berbuat maksiat lalu masih dimanjakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan diberi banyak nikmat, yang hukuman bagi dia di akhir nanti adalah lebih dahsyat berbandingkan kepada orang yang bermaksiat lalu segera dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, kamu jangan menyangka orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala dan melakukan kerosakan merajalela, annama numli lahum huwa khairun lahum. Jangan kau menganggap dibiarkan oleh Allah itu membawa kebaikan kepada dia. Macam yang berlaku dengan di Palestina sekarang, ya kan? Kelompok macam-macam dengan mereka punya kekejaman. Kadang-kadang orang bertanya, mana pertolongan Allah, ya kan? Orang semua bertanya. Jangan dikira itu kita itu lebih punya gairah kepada saudara-saudara kita di sana lebih daripada Allah, yang mana mereka itu hambanya Allah. Allah itu lebih menyayangi kepada hambanya lebih daripada seorang ibu kepada anaknya. Kita dengan orang-orang di Palestina ini ikatan saudara, bukan ibu dan anak atau orang tua dengan anak. Yang kasih sayang saudara dengan saudara beza dengan kasih sayang orang tua dengan anak. Kalau kasih sayang tertinggi itu orang tua dengan anak, Allah itu lebih sayang kepada hambanya lebih daripada orang tua kepada anak. Jadi yang berlaku sekarang ini tidak terlepas daripada istidraj yang diberikan oleh Allah kepada orang-orang Yahudi Zionis. Untuk tiba satu masa nanti, tidak ada yang terlepas, tak ada terlepas. Sebelum ini Firaun pun juga dibiarkan dulu melakukan hal-hal yang yang mungkar, kan. Akhirnya pun sampai malam ini pun juga dia kena diadab di alam kuburnya situ. Kalau dia boleh cakap dengan kita kan, hikmah rabbaniyah, hikmah yang Allah simpan. Hanya walakinnakum qaumun tasta'jilun. Hanya manusia punya problem ini, al-ujalah, terburu-buru. Macam segala-galanya ingin sekelip mata jadi macam tu. Kita bukan boleh kun fayakun. Yang maknanya kun fayakun hanya Allah Subhanahu wa taala. Kita ini mencari hikmah dan sabar, demikian yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mungkin saja ini menjadi pengajaran kepada kita juga yang perlu kita ambil daripada apa yang berlaku. Nah, alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Disebabkan mereka kufur nikmat, maka dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maha suci Allah untuk membiarkan orang zalim itu dibiarkan melakukan kezaliman, seakan-akan tak ada undang-undang.
Negara saja itu ada undang-undang menghukum orang jahat. Mana ada negara kalau tak ada undang-undang? Ya kan kita di sini kan macam-macam undang-undang. Ya kan? Apa tujuannya? Supaya mereka dapat hak masing-masing dan tak ada siapa dizalimi oleh yang lain. Kalau manusia punya undang-undang, Tuhan tak punya undang-undang kan? Ada undang-undangnya. Cuma undang-undang Tuhan tidak sama dengan manusia. Manusia boleh menghukum di dunia, manusia tak boleh menghukum di akhirat. Allah punya undang-undang, di dunia orang boleh hukum, di akhirat pun juga sama. Fahimtum? Walihada di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala mencontohkan beberapa contoh orang diberi nikmat oleh Allah kalau tidak bersyukur akan dihukum. Dalam hadis innallaha yumli lidzalim, Allah itu menunda untuk menghukum kepada orang zalim. Kalau sudah tiba waktu untuk diadab, lam yuflithu, tak akan miss daripada hukumannya Allah Subhanahu wa taala, tak akan terlepas. Daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnatan ya'tiha rizquha ragadan fakafarat bi an'amillah fa'adaqahumullahu libasal khaufi wal ju'i bima kanu yasna'un. Allah memberikan perumpamaan satu negeri diberi aman, diberi nyaman, tentram, damai, rezekinya melimpah ruah. Penduduk negeri kufur nikmat aman dengan kufur nikmat subur ekonomi, subur tanaman. Ini kufur nikmat. Allah pakaikan mereka pakaian takut dan lapar sebab perbuatan mereka. Hukuman di dunia kepada satu negeri dahulu yang diberi nikmat aman, ketika kufur nikmat, tidak bersyukur kepada Allah dengan nikmat aman, Allah hukum mereka dengan nikmat kacau. Ketika mereka tidak bersyukur dengan nikmat tanah yang subur untuk mereka dapat makan daripada hasil bumi, Allah hukum mereka dengan kebuluran. Ini bumi-buminya Allah, tanaman-tanamannya Allah. Manusia bukan punya kuasa mutlak untuk berbuat apa saja. Mereka hanya pelaksana, staf, kaki tangan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita semua kaki tangan, tergantung apa yang kita buat. Gajinya ada, cuma tak sama. Kadang-kadang kerjanya sama, gaji tak sama, bergantung kepada nawaitu dan kecakapan kita dalam bekerja. Fahim tum? Qal alam tara ila alladziina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Ini hukuman orang yang kufur nikmatnya Allah. Apa hukumannya? Jahannam yaslawnaha. Neraka jahanam yang mereka masuk. Neraka ini ada beberapa nama. Ada neraka jahanam, ada neraka jahim, ada neraka ladha, ada neraka hutamah, ada neraka wail, ada neraka saqar. Nama-nama neraka ini berbeza-beza karena darakat penderitaannya pun juga berbeza. Dikatakan bahwasanya yang paling berbahaya itu di neraka jahanam.